Trézor de la mèrla. D'eun cou, lo mèi de janvì, l'ayé veunt vozò. Mocheu lo mèi de janvì l'ama pa lé-z-aoujì é si baléyave a lé feuille de djèstre. Can la mèrla blantse, que yeu l'ama fran pa, sortae pe tsertsì tchica de pechì, la tormentave avouì de tormento de nèi pe la feuille malité. Adon la mèrla l'a dimandou a Janvì: Mocheu Janvì, vo ite fran gnouyao, pouade-vo pa itre tchica pi queu é mouin de zo? Pa de conte, l'an baillà-me veunt vozò é tsanzereuio pa. É fé vì l'oura frèide di nor. L'an aprì la mèrla l'a beutou a coutì eun dzen-so de pechì é l'è restéye deun son neu tcheu lo veunt vozò. A la feun di mèis la mèrla l'è sorteuya di neu, l'a comenchà a senreuì de Janvì: tralalero, tralalà, niccioulouvo, é l'è vaoléye ya pe acapé tchica de pechì. Janvì s'è amalechà é l'a disidou de robé trèi zo a son freuille Fevreuil, que l'è tro tracachà de se patouì pe carnaval, pe s'apersèive de ceun que l'è capitou. Pe sisse trèi zo, Janvì l'a mandou su la tera euna terribla tormenta de nèi. Lé-z-abro se pléyaon dezò lo gran pèis de la nèi. Lé bitche tsertsaon de se catchì pe pa mouére. La mèrla blantse, pe pa crapé, l'è aléye se catchì dedeun tsafiao, pe acapé tchica de tsate. Aprì trèi zo, la tormenta s'è calméye. La mèrla l'è sorteuya di tsafiao, mé l'è vigna totta nèi de seutse. Dèi adon, Janvì l'a 31 zo, Fevreuil n'en a renque mi 28, é le mèrlo l'an tcheut le pleume nèi. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet Des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.